Maungdú thoónottú Mok ókkol zargói diya beggúna, saingsi loiyóre, giya loiyóre, nolboinnarí endú farai. Toi itará yón cómorikka zargói di falla bodda. Aijja bicí Mok zargói bodda. Ere hon hókumotor bolbol ói giyói kuilla hon. Beci militari ainní, aijja ainní, aró nevi bar asé, Terangor mane militari nuara bar asé. Assalamu alaikum. Aijja 12 tarík, 5 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Yíantu hoddin Mongdu Busidongor mazé bicí Mog loiyóre militari loi maramari óilde héndilla onorá añára beggúne zani. Tóile Bormár torfóttun ekkada elan goijjíl, Bormár hókumotor torfóttun. 13 taríkor bútore, yáni aidde haillar bútore, Arkanottún, Mongdur hélakattún Mog hoóde hín neeli zagói foribó, ar zodi ke neeli no zagói de óile, añára Mongdur hélakare guñça ail fata no tákaman fura de felaiyum héen hoiyóre kessú hotá hoiyé Bormár hókumotor torfóttun. Tóile yiánoré yíantu kessú mamala óiyeri, Moge, Mog pablik ziín asé, íin de asé Mongdúttu neeli neeliyóre oinno mikká zargói, Aikkafor uzu, Ratidongor uzu, híkka oir mikká uçírgói. Mog pablik honó Mog no. Toi yiánor babute ekkada bídiyo asé, yián loiyóre añárar kessú murubbi ókkole bicí dhoilla hotá loi tanatani gorédde héndilla asé. Onorár muúntun bídiyo yiáno deháiyum aññí. Baade yó cárhara kessú hotá yó buzá diyum, eggúa báiyor ekkada kilífo fúnaiyum. Tóile age aññí hotá nobaráiyeri, onoráre aññí bídiyo gán dehái. Bídiyo gán, baiththá 1 minit tháni bídiyo óibo. Bídiyo gán saiyóre onorá nozaiyó goi, aññí fisé bídiyo yián kiyólla ítara Mog ókkol Mongdur hélakattú neeli zargói de yián onoráre aññí buzá diyum. Eén óile aññí bídiyo cúru gorí, onorá fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bodain Mongdu thoónottú Mog ókkol zargói diya beggúna, saingsi loiyóre, giya loiyóre, nolboinnarí endú farai. Toi itará yón cómorikka zargói di falla bodda. Aijja bicí Mog zargói bodda. Eçé aijja yó ful hokkán asé din báñgi diyé bodda ó. Toi Mog bicí zargói bodda aijja. Assalamu alaikum. Aññí gañçor gúra daiccí de Allah tuáñre yián bídiyo gorí diyé dibo. Ji, ji, mor bái ain, bídiyo furaiyé, Mog pablik iín hoçé zargói de, kiyólla zargói de, yián nái, onoráre kuncér mare buzá diyum diya. Añárar kessú murubbi ókkole hoódde, Arkanor mazé zená Mongdu asé, Mongdu thoónottún Mog ókkol neeli zargói de militaryre dhoraiyóre. Military tor mazé 13 taríkor bútore háli gorí dito hoiyé, tará maribó hoiyé. Tóile ítarare dhoraiyóre pablik ókkol zargói Ratidongor uzu héen hoór. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol. Yián búl noó. Etará onorá bídiyo iín sai, arókka de aññí onorá kilíf fúnaiyum, yián uddá fúniyóre onorá buzí saibá de Mog hondilla ettefak de híyan. Ettefak uwá foittó de añára Ruáingga zati ibáttun, ehón ettefaki soledde Mogóttun. Hétolla tará endilla omrongor, hétolla ítara engori mumikká zai faredde mor báiyain, mor bazi ól. Tóile pablik iín nizor woton eri, nizor fara eri, górbari eri, zargói de Ratidongor uzu, Aikkafor uzu, ítara larái goríbo de híyanolla. Zeén niki Mog bagittú marite cúida ó. Mog zennín Mogór torfóttu asé, hétarattú zendilla niki maribólla cúida ó, hétara Mogór torfóttun pablikóre fara fara ze elan goijjé de ói, tuáñra kessú cómolla añára Mondur mazé larái goríyum, onorá Mog pablik ókkol kessú cómolla bóli nizor fara eri, nizor górbar eri, oinno mikká onorá córi tákogói. Héen hoiyóre Mogor torfóttu elan goijjé, 13 tarikor bútore onorá fara háli gorí do, héen hoiyóre. Tóile hotá dui dhoilla óiye de yían onorá ekkán no buijjó. Elan foóila goijjé de militari hókumote añára Mondu fura de félaiyum, zodi ke Mog bagiye añáráre háli gorí no de óile. Héen hoiyé, yá, pablik ókkol, Mog pablik ókkol neeliyóre zargói de Mogor elan loiyóre. Moge hoitó sádde, tuáñra añáráre hokkán dinolla tuáñrar fara háli gorí do, añára zeén niki añára larái gorí ócor mazé añárar Mog pablik no more. Añára cúcundane larái gorí faribán, héen hoiyóre Mogor torfóttu asé pablik ókkol hoiyé. Tóile pablik ókkol neeli ehón óir mikká zargói, ratire umor uzu, sáitor uzu, óir mikká uçér goi, zeçé niki Mog beci asé, ze zagar mazé niki larái no goríbo, no gorér, héndilla zagar mazé zargói. Tóile e hotá iín hoói aññí onoráre o hotágan buzái dibolla saidde mor báiyain. Eén eén cómot ókkol asé de añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army larái goríbar cómot mazé túra múra añárar pablik moille, añárar murubbi ókkol decór baáre bútore zedún asé, beci sáttun uzara ói zagói. Hoóde ARSA ye thúc thúc guli fúçaiyé, añárar pablik hoóde fúrai giyói. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, endilla ettefak zodi añára tákitam, añárar ARSA r báiyain de honókkata farar mazé larái goríbolla nal goijjé, héçe añáráttu añárar Ruáingga zone elan goijjé, dóro, tuáñrar farar mazé añára mariyum, tuáñra añáráre zaga háli gorí do. Endilla zodi ke hoiyé de óile, tóile añára zodi ke nizamor sáte zaga háli gorí ditam buli, héndilla héndilla gorí añára dec etodine azad gorí fela faittám. Zodi ke añárar ARSA r torfóttu héndilla ekkán hotá hoiyé de zodi ke óito buli, añárar pablik ókkole ki hoitó? Hoóde ARSA ye hoóde añárar fara tulí der, ARSA lla buli, ARSA ye larái goríbo hoiyé de, tók de Bormaye Moge tulí dibo, ARSA nize baza óire añárar fara tulí diyé. E hotá ekkán hoitó. Tóile añára tó uán buzonor nái de, etará militari boinné de, etará háñs findiyóre átiyar loiyé de kiyólla, añára zati beggúnolla. Aññí uddé tuáñlla, añár wotónolla. Yián añára Ruáingattún báfonor mazé nái. Hétolla buli aijja añára eddúr dure fori giyói de. Tóile mor báiyain, agiyala onoráre añárar uggúa báiyor ekkán kilip fúnaiyum. Mondur elakar mazé añárar báiyain ki gorér, militari ki gorér, ar Mog bage ki gorér, Mog pablike ki gorér. Yián onoráttun arekkána gorí cár hora óibo. Onoráre aññí ekkán báiyor kilip fúnai, gom laibo. No zaiyógoi, híyan fúnai baade yó aññí foroborti zaiyóre kissú hotá hoibar asé. Aññí onoráre ar kissú hotá yó hoiyúm mor bazi ókkol. Onorá kilip fán fúniso, foroborti aññí zaiyóre kissú hotá hoir. Assalamu alaikum kullán. Mondu tonottún aijja Mog mani beggún giyói. Ó Monni farar ín tuáñ gat baiyaré mani faraiyaré Norbunner ikká tui ikká Yonsong ya Rasidong ikká zargói diriye Mog, beggún zargói Mog. Yala ere militari hoiyé de mani ta guri fura di félaibo hoiyé de, Mog fara fara beggún fura di félaibo hoiyé de, tara dor zargói de. Ere hon hókumotor bolbol ói giyói kullá hon. Beci militari ainní, aijja ainní, aró nevi baáre asé, Terangor mazé militari nuara fán asé, ere age ora beggún militari ki añárar ki no, añárar cólloti asé. Añárar ki de militari no hoçiyar hodan in armi, in uggúa duwa duwa rangfán rangfán kullá in, in manúic hontú aiccé hodani, dari asé, in uñthar uñthar manúic in, uggúa de no sini in manúic hontú aiccé hodani. In Bangladec liyaré, mani Bormar hókumot liyaré hotá hoiyaré goijjé fán lage kullá in. Manúic beggún ikkattú aiccé de. In beci añáte, in tara bangni ya, aijja lóti Mondu townor mazé añárar gin etodin no dure. Aijja lóti duñji de Mondu townor mazé añárar gin, are, añáte no yani, añáte ar kolle in taajub lage dekíle kullá, aijja uggúa mani gusso aijja gaar mazé baijjé fán lage kúci. Añára de hókumote yián di zaibo buli aijja ilam kullá, ó bái, inde ir no dibo hókumote. Ze manúic ainné, ze átiyar ainné, sák guri fura félaibo hoiyé de kullá. Yián 13 tarikor bútore, mani 13 tarik ar 3 din asé, ya 3 dinor bútore mamela, 3 din fura engole, 6 mac furaibo de, 6 mac fura engole, Hókumote duwal daba uán lair kulla in halot. Etolla Mog dore zargói de, Mog dore zargói de, añára gín dore zargói de, añára gín kuwar dóri dóri fiçe de. E marer de añára gín ehón. Etolla alhamdulillah kulla hoói de yián abu mal lage de yián de asé. Arkan yián de asé. Añárar musolman Arkan ói zaibo mal lage Allah dile motte mikká lage kulla halot. Halot beci kúci lage aijja deki ar eri. Mani ar dui tin din, tin din, ar tin din baade mamela hokke to hokke ói zaibo hoi no fari halot. Beci ain nei, military beci ain nei. Añára de hókumote yián eri zaibo ta zilam. In neca só goijjé tuáñra, neca nasa gaiye, inde in otarálla besa kino. In nasa gai hóde inde hono military no, inde fokkor okkol. In okkuare untu eri di aiccí de. Etolla na kukuri mure dóri felai, kukuri mur beçire dóijje, kukuri mur beçir bajeror maze bole, ekonor maze 50,000 lak tiya faiye. Ó, ei de asé, bici kini felai de tolla, kukuri mur eto dóri felai ya, kukuri mur zedún, mani manúic okkol asé, nasa okkol asé. Beggún ehón futpate kulla, futpate, futpate neri roiye de dar isen. Ji, ji, mor báiyain, acá gorór modde onorattún arekkána gorí clear óiye Arkanor maze hon halot soledde inor babute. Tóile mor báiyain, mui onorare buzái somodde, e bái bái hoiye, mani, Mog public okkol dar goredde military dore, Rohingya military okkol asé, ar hókumotor military okkol asé, beggúnore dore public dar goredde, bilkul no, golot. Hé tará dar goredde larái goríbo de héçe Mog ókkole public olla báfi zawa, Mog bagi zenin asé, hítara public ókkolla báfi zadde. Zodi ke zodi añára héndilla larái goríbar somot añárar public beci luksan ói zaile goi, añárar koum hóri zaiyum hén hoi, tarár koumore lari féladde. Hé tará ar utará hókum goijjé moto nizamor sáñte neli neli zar goredde onora beggúne dekór. Ó mor bazi ókkol, añárattú ela ki gorá foribó? Ebbe óiye last endilla hotá óiye, incállah eddin Arkan añárar óibo fán lager, incállah óibo. Añárar Ruáingar Arkan híyan añárar accíl, ehón añárar nái de hañsá eddin añárar óibo. Onora dekíba bec cómoi nái, thaim hañsé foóñse gái. Zettór mazé e Ruáinga loiyóre military loi mili faijjé, miliyóre zettór mazé Mogoré dáfaibo. Military torfóttu, Bormar hókumotor torfóttu kúciye kúciye tuáñra decítta boni, boni giyógoi. Hén hoibólla taráttu baddó óibo saiyó. Incállah. Tóile aijja 12 tarík, aide háliya 13 tarík. 13 taríkor mazé dhoóñr larái solibó de híyan bicí din agile, ek háfta, dui háfta agile óti añára zanir. Toi 13 taríkor bútore honókkada fáisala noóiye gole 13 taríkor din dhoóñr zobordos maramari óibo, kiloi kiloi óibo hín bassar óibo. Arkan hoóde yíanor mazé Mongdu Butidong e diyán toónor mazé dúl daibo, dúl daibo, Allaye hoiyóte rakíle aidde háliya. Tóile aijjattún loti añárar maa bóin baf báiyain zenin Arkanor bútore asé, 5 lakottú 6 lak asé hór añárar Arkanor bútore. Iín beggúnolla añára dilor sáñte Allar hañsé át tuli munajator mazé dua goríyum. Allaye añárar pablikkún luksan noóibolla, larái goríbolla noó. Añára zenin pablik asé, maincé uggúa bozon hoó, háñttar dholar mazé fuçí mas more eén hoó, sile súm maille féñz óile baze eén hoó. Eén óile zettór mazé tará maramari dibo, añárar pablikor uore bicí luksan óibo. Yíantu hoddin age zenan, Mangala Abuijja farar mazé zenin maramari óil, iínor mazé añárar pablik bicí luksan óiye. Tóile ar hañr farar uziyo añárar pablik bicí luksan óiye. Tóile mor báiyain, añára ekkán gorí faijjum de, muthé duabe gorí faijjum de, añárar koum zenin Arkanor bútore Mongdu Butidong Ratidong behóñt torfán toónor mazé zedún añárar Ruáingga musolman ókkol asé, iínolla añára decór baáror kúne dilottú dua goríyum. Allah taráre zanor héfazot gorók. Dec azad ók noók, yían fisé óibo de. Age ki óibo de yían añáráttu saá forer. Añárar pablikor hondhíkka gorí basa faijjum de yían añáráttu bicí báfa foribó. Tóile añár bidhibi yían zodi ke añára larái goríba de, larái goródde, héndilla báiyain kissúye zodi ke fúnodde óile, ó mor bazi ól, onoráttiyo zendilla naki Moge gorér, larái goríbar agottún elan gorí de, onoráttiyo héndilla ze farar mazé andacá lage maramari óibo de, héndilla farar mazé zai elan gorónnan fáida óibo, eén mone goró mui uggúa gura manúic hísabe onoráre ekkán aros gorá gilé mor torfóttun. Hás gorí mor bidhibigan soódde mor báiyain, mor bidhibigan eddúr mazé céc goró mor. Bídibi gom lagók, áto gom no lagók, mor ek hotá hotá onorá maniba. Arkanor bútore añár mujahéd báiyain zedún asé ar military mazé góile de iín uggúa mujahéd añára Ruáingga. Tóile iínolla beggúne ek fuk fúañti dua goríyum, aidde háliya fore, aidde háliya baade. Ki óibo de yían Allah Gofurur Rohim zane. En óile añár bídibi eddúr mazé céc gorír, beggúne dua mazé yad raikkó, aññí dua gorí beggúnolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.